Moien, cette leçon de Let's Learn a comme sujet les numéros de 0 à 10. Null, zéro, null, null, eent, un, eent, eent, zwee, deux, zwee, zwee, dräi, trois, dräi, dräi, véier, quatre, véier, véier, fënnef, cinq, fënnef, fënnef, sechs, six, sechs, sechs, siwen, sept, siwen, siwen, aacht, huit, aacht, aacht, néng, neuf, néng, néng, zéng, dix, zéng, zéng. Merci d'apprendre le luxembourgeois. Adi!